Head koosolijad, teate, kuidas ma tänan sellist rõõmu ja sellist, kuidas seda hingestust? See oli nagu 30 aastat tagasi jõululaupäeval Moskvas Kremlis, siis kui sai vastu võetu otsus Molotov-Ribbentropi pakti tühistamise kohta. Ma elasin üle, kuidas palju tuleb täna rahvast. Kaks päeva tagasi oli veel ainult mõned üksikud registreerinud. Selle tõttu, kui ma nüüd täna teid näen, ma tunnen tõsist rõõmu, ma olen väga tänulik, et te tulite, et meie hulgas on peaminister, et meie hulgas on president ja suursaadikud. Nii et aitäh teile! Austatud härra president, lugupeetud peaminister, saadikud, saatkondade esindajad, endised saadikud, tublid inimesed, daamid ja härrad. See oli Jüri Kraft, kõikidele loomulikult tuttav isik ja Jüril on päeva teises pooles ka väike ettekanne, pikem sõnavõtt, nii et siis me kuuleme tema muljeid rohkem. Aga täna me oleme kogunenud siia selleks, et arutada mitte ainult väikesest poliitikast, mitte ainult sisepoliitikast, vaid suurest poliitikast, mis on mõjutanud märkimisväärselt Eesti elu. Ja võib-olla saame täna vastuse sellele, et kas Eestil on rolli suure poliitika mõjutamisel ja kui palju meil selle suure poliitika mõjutamiseks üldse jõudu on. Aga sellele ei hakka vastama mina, vaid kõik need lugupeetud isikud, kes täna meenutavad 30 aasta möödumist MRP, Molotov-Ribbentropi pakti salaprotokollide tühistamisest möödumist, mis toimus siis teatavasti Moskvas 24. detsembril 1989. aastal. Ja sõna tervituseks on Eesti Vabariigi peaministril Jüri Ratasel. Väga austatud härra president, austatud saadikud, hea Jüri, auväärt daamid ja härrad, lugupeetud konverentsi korraldajad, head siin viibijad. Kõigepealt suur tänu selle võimaluse eest ja selle au eest olla siin. Väga austatud Riigikogu aseesimees. Ma tänan teid südamest mäletamast olulisi sündmusi Eesti ajaloos ning väärtustamast meie inimeste erakordseid tegusid, mis pöörasid Eesti rahva ajalugu ning suunasid terve maailma käekäiku. See läbi aitate te ehitada meie riigi tulevikku, sest nagu ütleb Eesti rahva tarkus, kes minevikku ei mäleta, elab tulevikuta. Pea 30 aastat tagasi, nii nagu hea Jüri sa mainisid, jõululaupäeval sündinud otsus kuulutada kunagised salasobingud õigus tühiseks muutub ajapikku üha ja üha väärtuslikumaks. Need naised ja need tublid mehed, kes 89. aastal Eesti esindajatena NSV Liidu rahvasaadikute kongressil Molotov-Ribbentropi pakti ja selle salaprotokollide allakirjutamise hetkes peale kehtetuks kuulutasid, saavad õigusega pidada sündinud otsust pöördeliseks sammuks Eesti iseseisuse taastamise teekonnal. Meil, iseseisuse taastanud Eesti Vabariigi elanikel, on alust tunnustada ja tänada igat ühte neist. Pöörde eest, mitte ainult meie, vaid nagu ma ütlesin, kogu maailma ajaloos. Meie maailmakorra aluseks on kõigile teadolevad õiglased reeglid ning tuleviku arengute lähtepunktiks on demokraatlikud väärtused,
Kõik see on saanud võimalikuks tänu Eesti inimeste järjekindluse, hoides oma riiki südames, tegutsedes aktiivset ühise sihi nimel ning tehes väärtuspõhis koostööd kaas mõtlejatega üle laia maailma. Praegune Eesti riik liigub aastakümneid tagasi alustatud teekonnal edasi samas vaimus. Tähistasime tänavu 30 aasta möödumist nii Balti ketti toimumisest kui Berliini müüri langemisest. Juba üle 15 aasta oleme me täisväärtuslikud liikmed nii Euroopa Liidus kui NATO's. Veelgi enam, alates 1. jaanuarist saame 2 aasta vältel kaasa rääkida ÜRO julgeoleku nõukogu valitud liikmena suurte, keeruliste rahvusvaheliste küsimuste lahendamisel. Tuleval aastal kohtuvad Eestis 3 mere initsiatiivi õnnestumisest huvitatud riikide juhid, et kinnitada ning süvendada veelgi enam sidemeid meiega samu väärtusi jagavate Euroopa regioonide ja maailma suurte jõudude vahel. Selle kõige juures püsib Eesti ajalugu meile kindlaks kompassiks. Soovin teile väga huvitavat konverentsi, samuti jõudu meile oluliste saavutuste ja sündmuste väärtustamisel. Ma tulen just Vabariigi Valitsuse istungilt ja pressikonverentsilt. Ekstra palus teile saata südamest sooje ja palju häid tervitusi meie välisminister Urmas Reinsalu. Head inimesed, ilusat jõuluaega, palju armastust ja meile kõigile tugevat tervist. Aitäh teile! Ja kõigile osalejatele väike raamat ka. Eesti iseseisvus võideti Moskvas, et kõlab päris ootamatult, aga nii see on. Jüri, aitäh sulle!